Ni ngaha mboneyeho akaryo ko gukebura inyamiramabi kugira bamenye inyifato bategereza kugendera mu gihe cyose bariko barangura ubutumwa bene gihugu babajeje. Muri vyose na hose musabwa guhagararira amategeko mu gukingira umuntu wese ari mu karere mujejwe, kugira ngo ntihagire uwurengera uwundi akarimbi mugenzi we mu buzima bwiwe. Gukingira ubuzima bw'abantu n'ivyabo, kugira mu bikorwa bakora umwe wese agira ingoga zo kwiteza imbere, kuko azi ko atawuzomutera kuvyiwe. Kugarukana umutekano aho bikenewe no gukinga ingorane mu gucungera neza ko mu karere mujejwe hari amahoro n'umwumvikano mu bantu, no kubahiriza agateka kuri bose. Kugira ivyo bishoboke, mwirinde nkunzi.